Стартра тӑватӑ ураллӑ спортсменсемпе хуҫисем. Канмалли икӗ кун Йӑлӑмри вӑрман уҫланки хаваслӑ юрӑ-кӗвӗпе, йытӑсем вӗрнипе тата вӗсене хавхалантарма килнисен сассисемпе тулчӗ. Чӑваш Енре иккӗмӗш хут Нартӑван ятпа йытӑсене кӳлсе ӑмӑртакансен уявӗ иртрӗ. Унта Хусантан, Ижевскран, Чулхуларан, Чӗмпӗртен, Мускавран хӑнасем ҫитрӗҫ. Спорт уявӗн тӗп сӑнарӗсем ҫурҫӗр ӑратлӑ йытӑсем. Хуҫисем каланӑ тӑрӑх, вӗсене апат ан ҫитер те ӑмӑртӑва тухма ирӗк пар. Хӑйсем старта тухма хатӗррине вӗсем уласа та вӗрсе палӑртаҫҫӗ. Ыйтса илнӗ пекех ҫанталӑкӗ ҫак кун уяр та ӑшӑ пулчӗ. Курма килекенсемшӗн аван пулӗ те, анчах хӗлӗн-ҫӑвӗн ӑшӑ тумпа ҫӳрекен йытӑсемшӗн хӑтлах мар. Тӑватӑ ураллӑ туссемшӗн ӑмӑртӑва тухма 15-20 градус сивӗ ҫанталӑк юрӑхлӑ. Ҫавӑнпа Нартӑван уявӗнче самай пиҫӗхме тиврӗ вӗсен. Виҫӗ, пилӗк, ҫичӗ ҫухрӑм ҫурӑ дистанцие малтан пӗр йытӑллӑ йӗлтӗрҫӗсем, унтан улттӑллисем, тӑваттӑллисем, иккӗллисем парӑнтарчӗҫ. Старта малтан тухнисен йышӗнче Чӗмпӗртен килнӗ Юки йытӑпа унӑн хуҫи Евгения Тихонова. Самоед ӑрат, юр пекех шап-шурӑ та кӑпӑшкаскер, пӗр пӑхсан ачаш тамӑран пек туйӑнать. Анчах ӑмӑртура вӑл хаски йытта хыҫа хӑварма пултарчӗ. Ку вара пысӑк ҫитӗнӳ. Чӑваш Енре пӗрре мар ӑмӑртнӑ Юкки. Башкирире, Кировра, Ульяновскра и Марире. Йыттисем кӑна мар, хуҫисем те тӗлӗнмелле. Кӳлсе ҫӳрекен тусӗсене вӗсен пӗтӗм пушӑ вӑхӑтне уйӑрма тивет. Шупашкарта пурӑнакан Алексей Дудкин ҫак чӗрчунсене ачисене юратнӑ пек юратать. Ҫулталӑк тӑршшӗпех вӗсемпе тренировкӑсем ирттерет. Ӑмӑртӑва йӗркелекенсене трассӑна хатӗрлеме те вӑлах пулӑшнӑ. Пусарса хытарнӑ йӗрпе пыма аваннине кашниех палӑртрӗ. Трасса лайӑх паян. Йытӑсем сӗвӗнсе чӗпреш. Йытӑ кӳлсе ӑмӑртакансен Нартӑван ятпа иртекен тупӑшӑвӗ Чӑваш Енре иккӗмӗш хут пулчӗ. Йытӑсене кӳлсе ҫӳренине курнӑ-ха ӗнтӗ эпир ача чухне, анчах та ҫакӑн пек спорт шайне кӑларни пирӗн тӑрӑхра аталанса каясса эпӗ кӗтменччӗ. Кунта вара тӗрлӗ тӑрӑхран килсе ҫитнӗ питӗ нумай хутшӑнакан ҫав тери тӗрлӗрен йытӑсем тата уявӗ те хӑй мӗнле интереслӗ вӗт-ха Нартӑван. Ят панӑ. Кун пек енчен пӑхас пулсассӑн вӑл пирӗн шӑпах та кун таврӑнма пуҫланине пӗлтерекен уяв-ҫке халӗ. Тури чӑвашсем на Сурхури теҫҫӗ, хӑшӗсем Кӑшарни теҫ, кунта вара Нартӑван. Кам леш енчи чӑвашсенчен илсе пулать ӗнтӗ. Апла пулсан та ҫав тери питӗ хитре вӑл вырӑнлӑ килсе ларнӑ тата леш Нартӑван, Нарта текен япалапа тӳрӗ килни тата питӗ кӑсӑклӑ. Вот ҫакӑн пек илемлӗ уяв питӗ кӑмӑллӑ. Паян хӑвӑрах куратӑр, ҫанталӑкӗ ҫав тери илемлӗ, ӑшӑ тӑрать. Кӑмӑлсем хӑпартлануллӑ, хаваслӑ, мӗншӗн тесен кунта тата йыттисем питӗ хитре, пурте савӑнаҫҫӗ пулмалла вӗсене курса. Парнесемшӗн кун пек ӑмӑртусенче никам та ҫунмасть. Кубоксемпе медальсем илни те, паллах, пӗлтерӗшлӗ. Анчах пӗр шухӑшлӑ ҫынсемпе тӗл пулни, хӗллехи вӑрман ытамӗнче ҫилпе тан ӑмӑртни тата та хаклӑрах. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Дмитрий Макаров.